Deziem rapel ki vini, se ayat 30, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, sorry, ayat 31, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله." اتخذوا, zot finn pran. Dan Madina la, vedir ena bann kretien, bann Zwif la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir sa ayat la avek zot. Zot finn pran. Kisannla? أحبارهم. Bann ahbar, se bann rabin. ورهبانهم. Ar-rahb, se bann monk, sa ki dir bann pret. أربابا, se le pliriel de Rabb. An dot mo, ayat la pe dir nou, bann Zwif finn pran zot bann rabin, zot bann monk, kom Rabb, من دون الله. Opre ki zot ti bizin obeir Allah. Enn sahaba ki ti enn Zwif, li dir, "Ya Rasulallah, zame nou pran nou Bondie, nou bann monk, nou bann rabin kom Rabb." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li koumsa, "Eski sa ki bannla ti halal, ti pe fer vinn haram, zot ti pe aksepte, wi, non?" Li dir, "Wi." Li dir, "Eski sa ki ti haram dan Tawrat, bannla ti vinn fer halal, zot ti aksepte, wi, non?" Li dir, "Wi." Li dir, "Samem ki apel pran bannla kom Rabb." Konpran sa hadis la bien, frer. Parski lalwa halal, haram, se pa imam ki met sa. Se pa lasanble ki met sa. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala, ayat Koran, hadis ki met sa. Ninport ki imam, li pena patant fer halal vinn haram li. Ninport ki imam, li pena patant fer haram vinn halal, frer. Samem aksion ki bann Zwif ti pe fer, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone zot tom dan kouf, zot sorti dan sa relizion la. Samem ki pe dir zot, aksion grav ki zot fer. Ou kone ki fer? Mo donn ou enn lexanp. Mo donn ou de lexanp. Mo donn ou trwa lexanp. La, zordi, enn personn telefonn mwa pou dir mwa koumsa, eski mo kapav al fer oumra, vedir li pe koz pou enn lot dimoun, san mahram? Tann so kestion. E mwa, kan linn poz mwa sa, mo'nn kone kot li pe vini. Ali ray, pa ti bizin li poz mwa sa. Mo les sa lor zot. Ki vedir enn mahram? Koz zot. Enn dimoun ki nou pa gagn drwa fer nika avek li, bien bon, alhamdulillah. Sa dimoun ki nou pa gagn drwa fer nika avek li, li vinn nou mahram la. Donk, demin, kan nou ena pou antam enn vwayaz, li oblize akonpagn mwa, wi, non? Enn ladan bizin akonpagn mwa. Li pa lalwa Hajj sa, hein? Tansion demin kan to pe al Hajj, kisannla to mahram? Me li al Dubai, al Lasinn, personn pa dimande kisannla so mahram. Kala al tousel. Zis kan li al fer Hajj, kisannla to mahram? Ou dire lalwa mahram inn vinn zis pou Hajj aster. Fos. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li pa permet pou enn madam ki krwar dan Allah ek le jour du jugement ki li fer enn vwayaz san mahram plis ki 3 zour. Hadith. Li pa permet pou enn madam ki krwar dan Allah ek le jour du jugement ki li fer enn vwayaz plis ki 3 zour, 3 nwit san mahram. Kone ki fer mo pe dir, ki fer mo pe dir li sa? Si mo ekoute, mo dir, ki ou ena lintansion fer la? Li dir, non. Mo dir, mo pa bizin repons selman mwa. Mo dir, mo pa bizin repons mwa. Kone ki fer? Parski nouvo lalwa oumra, pa bizin pikir. Answit, ki li dir, pa bizin mahram. Subhanallah. Ki nou pran aster? Koze zot, ki nou pran? Nou pran lalwa ki linn mete oubien lalwa Allah? Get sa ayat la depi kan, frer? Sa ayat la, 1400 an de sela. Mazine enn ayat zame expire dan Koran. Pou bizin enn kikenn ki pe fer sa kelkepar dan sa lemond la. Enn ayat Koran zame expire sa, frer. Ou ti atann enn zour pou ariv sa nivo la? Ou gagn drwa fer oumra, fer hadj san mahram? Nouvo lalwa inn desann. Kot nou pe ale? Pa sa mem ki'nn dir bann Zwif la? Sa ki Allah inn fer haram, bann la ki fer. Ala, frer. Deziem, ki kalite difikilte ou kapav ete? Ki kalite problem ou kapav ete? Kisannla parmi nou la, li dibout deswit, pa kone ki lintere haram? Ki li debout? Nou pa kone a ki nivo li grav, nou pa kone ki so konsekans, me selman o fon de nou leker, nou kone li haram, wi, non? Nou kone li haram, frer. Be kan ou tann enn imam dir ou, si ou pena lakaz, ou pe bizin lwe, ou kapav pran home loan. Sa ler la, ou mazinn enn sel kiksoz, mazinn ayat 32 dan soura 9, soura Tawba. Imam, ki patant to ena, to fer sa ki haram vinn halal twa? Ninport kisannla, frer. Kot to'nn gagn sa patant la, la? Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, selwi ki rant dan lintere, li deklans enn lager kont mwa. Kisannla kapav fer sa vinn legal la? Azordi ki'nn arive, frer? Net gouvernman net anbet nou enn kout, 100 000 roupi DBM, 400 000, tou mousalmann la. Ki'nn ariv nou? Ki'nn ariv nou? Kone ki apel deklans lager avek Allah? Be kifer ou pe pran sa? Mo'nn dimann mo imam. Me kouma twa ou pe kapav dir li imam? Li pe fer kiksoz ki inn desann nwar sir blan, nwar sir blan, haram, dan Koran, dan hadis, zordi li pe rod legaliz sa. Kot li'nn pase sa imam la? Konbien nou ena koumsa, frer? Konbien nou ena koumsa? Trwaziem lexanp, sa dimans la, inshallah, trwa lexanp sa, hein? Kan dir lexanp, bizin dir, parski mo'nn viv enn move konsekans lor la. Sa dimans la, 3 er, enn mousalli kot nou, ena enn fiansay kot li, li'nn dir mwa vinn lir, fer enn ti kozri kot li. Ou pe ale? Wi, abe, mousalli kot nou, ha? Ale koze zot mem aster. Ki sonn mal ladan la? Koze, tan ki zot koze, mo pli konpran par lor la kot sa nou ete konsernan konpreansion. Hein? Fiansay, gato ki done la pa bon. Ah, bizin donn napolitenn. Ki pa bon ek fiansay la? Dimans, pa de bonzour. Oh, fiansay la mem. Non, dikou, hein? Exactement. Li bon, alhamdulillah. Ki Allah ogmant zot konesans. Nou, gete, bann ki nou fitra mem aksepte, wi, non. Nou kone si pe fer fiansay, tou sa linvite la inn vini. Ou enn imam, ou prezan sa ler la. Ou'nn donn li ler la pou pran tifi la pou ale, wi, non. Imam sahab, ki ou pe fer? Imam, ki ou pe fer? Zan de nou, be kouma de fami la? Be papa tifi la avek so tifi, ek so mama, ou le tifi la so frer, vinn kot garson la, garson la vinn kot li, li dir li, mo'nn avoy demann pou tifi, ou book ou tifi pou mwa. Bon, sorry, pa lemo book dan move sans la, hein. Vedir, ou'nn fini, ou'nn tir kat larou, ou'nn met lor kat blok. Li pa gagn drwa aksepte okenn demann. Ok, nou koz maryaz kan? Be bag tousala. Ah. Dir to pe rod legaliz zina dan din Islam. Parski si li pe marse avek enn tifi, zot tou pou al dir so papa. Me si li dir, "Mo fianse sa," oh, mo ti krwar kisannla? Abe ki diferans to fer avek enn tifi ek enn so fianse? Ki diferans li fer? Toulede ankor etranze, wi, non? Imam sahab kote lor lestrad 3 er, imam, to prezans sa ler la, to pe fer sa ki haram vinn halal. Eski to gagn drwa fer sa twa? Ki patant to fer sa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, sa nou ti zis trwa lexanp, frer. Konbien koumsa nou kapav gagne aster? Zis pou nou konpran, ena kiksoz de fitra, de natir. Allah inn kre nou, nou fini kone pa gagn drwa sa. Pa al fatig ou al dimande. E pa krwar kan li donn ou repons la, vreman li vinn halal. Pa krwar, frer. Pa li ki desid sa, lalwa Allah ki desid sa. Si li pa'nn reponn ou dapre ayat Quran, dapre hadith, non, kapav, ou kone, sirtou sa lepok kot nou ete la, kapav. Be imam, par ki ou pe dir mwa la, par ki prev? Sa, ou ki pe anvi reponn sa la? Sorry, li pa konpran. Donk, al lakaz, ser frer, relir sa ayat la, sirtou si ou gagn Quran, kot ena komanter anba, oblize koz lor sa evennman la, parski sa evennman la ti tro krisial dan Madina, kan sa sahaba la ti dir sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki sa inn vinn enn hadith separe pou soutenir sa ayat la, pou fer nou kone pena personn lor sa later la ki kapav fer sa ki halal vinn haram, fer sa ki haram vinn halal.